В начале встречи глава республики сообщил, что благодаря бдительности сотрудников полиции предотвращено тяжкое преступление, которое могло бы повлечь за собой человеческие жертвы. Работа по борьбе с проявлениями экстремизма грамотно поставлена. Однако полиции всё ещё не хватает координации, отмечает Кадыров. Когда мы задерживаем человека, да, словно, вай цех уголовное дело чу велчхьана, пособникаш, дальше йолу связь, цаьрцин боху кӀеззиг боху вай, да, словно. ТӀаьхьа а долу дона, хӀокхаьрца шорта нах хир бу шуна аьлчи, вай около 70 так хьалаьццах дона, масса а боху бина, цхьа связь йолуш болу нах. Цхьана контакташ тӀехь дона, группа шу а болуш болу нах, именно ИГИШ, цхьа направление, киги молодёжь, от 17 до 19 лет дона. А представляете, что он? Кхин моцал хир бу уьш. ХӀунда аьлча ша берг муьлш бу уьш дона. 17 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча, бераш шайга дац дона. ХӀунда аьлча атта ле я атта еш дона. О том, что ИГ — организация, специально созданная американскими спецслужбами, ни у кого не вызывает сомнений, отмечает Кадыров. На антиисламскую деятельность выделяются огромные деньги. При этом наша главная задача — оградить молодёжь от пагубного влияния подобных террористических группировок, подчеркнул глава. Вай тӀехь дона, секторш беш болу болх дона, уже политизированный хуьлу дона, болх хуьлуш бу вай цуьнан, дац дона. Нахаца беш болу болх цуьнан уже дона, кто больше сделает себе рекламу, как бы показать Кадырову дона, что ша болх беш ву аьлла, истех надуьйцу де болх дац дона. ТӀаккха иза наха юкъахь, ярташкахь бан безаш болу болх буй дона, ара а бойла. Не обязательно танканаш, БТР-ш хаьхкина. Хаза гражданский формаш йолуш, буьйла а луш, белла ара а беа дона. Любой подозрительный волуш волу стаг дона, ахь проверить хьале хьавалийча дона, цуьнца уже дона, хӀума болх бало дац дона, болх бан хӀума доцуш меттиг ца хуьлу дац дона. Вай церан ойла йолуш волу стаг вайн Нохчийчохь хила йиш йолуш вац дона. А тахана цара вай голливудский дона, кинош йолуш гинарх шуна дона, цара нах шаьш багош, расстрелять беш, урс хьокхуш, даже свет дона, рассвет долча, закат йолча бохий дона, тӀе освещение тухий, вай и массо эффекташ, спецэффекташ дона, вай хӀинца дона, Нохчийчохь и оборудование яц дона. Вай дина регион ю дона, йоккха бюджет йолуш телевидение ю вай, массо агӀор ю вай дона. ХӀинца вай оццул студи яц вай дона, оццул возможность яц вай дона. Цара еш йолу и возможность, цара еш йолу и съёмкаш дона. Цара специально шайн дона, западный спецслужба дона, миллиардами ахчанаш выделить дона, шайн специально беш запланированный болх бу дона цара. Тахана уьш байа ца луш, абсолютно ма яц Европа, Запад дона, кхин йолу Турция дона, хӀинца Египет, хӀинца дона, Япони, хӀун яхьа, Иордани гӀовш тоьхча дона, уьш болу меттиг, уьш дона, хьажа хьожуш дона, чӀогӀа дона, шайн луъург лаха а лохуш, шайн луъург дан деш, шайн оццул чӀогӀа дона, спутник дийрза, шайн луъург сурт дона, Ӏаьсна ма бу уьш дац дона. А уьш тхан государство тхо дона, уьш лоьхуш 10 стаг вац, уьш десятки тысяч ма уьш хехалуш уьш дона. Цара юкъахь болх беш боцуш бац уьш, дац дона. Церан кхоьллина дона, Аль-Каида хьан кхоьллина яра? Американцаша кхоьллина ма яра, Аль-Каида цхьа а хӀинца уже раскрыть ма йина церан секрет полностью. Не исключаем, что то же самое ИГИЛ дона, хета против дона России, против своих врагов дона, Америка кхоьллина ма ю, дац дона. Единственное дона, Бен Ладен дуьхьал хӀунда ваьллера Американ? Цо шен, ша тӀом бечу, цу государство, цхьа государство бусалба дӀалур аьллера цара. И цара дӀа ца елира, цунна дуьхьал ваьлла дац дона. Цига дӀавахале хьалха шен дега-нениг дона, или историки дона, или дона, любой аналитики, любой дона, молли, любой дона, милиция дона, шен дийцахь дона, и хӀун нах бу уьш, хаьттачхьана дона, галвала лаьаш воцчунна, цуьнан бух бу дац вай долчохь. ТӀаккха суна ца кхийтарий, суна ца хаарий, со Ӏехавеллай боху, иза уже дона, каравеанчо деш долу къамел ду, хьалаьцчо деш долу къамел. Цундела цаьрца дона жестоко вай дона бороться деза дац дона. Хьан бахарх дона, терроризм дона, Нохчийчохь хила йиш яц дона. И никакие течения дона, религиозные, вай долчохь хила йиш яц хи дев. Вай долчохь шариат, тарикъат. Къуръан, пайхамар суннат, Делан салам маршалла дона. Вот кхин вай некъаш вай долчохь хила болуш бац хи дев. Уьш вай дона, шайн лууш болчо дона, шайн лууш дӀа а вахана лелар бу Нохчийчохь дона. Кхин хӀумаш хила йиш яц. Критике Рамзан Кадыров подверг и работу начальников районных отделов полиции. По его словам, отсутствует должное взаимодействие. Отсюда и низкая результативность. Зим болх бан дуьйладелира вай дац дона. Начале вай сектор. Уже аса зим со внимание чу дӀаваьлла, уже болх дона. Уже на спад буьйцуш бу дац дона. Уже вайх политикаш хуьлуш ду, милицейхошах дац дона. Уже дона, рекламщикаш дӀахуьйту вай сразу дона. Нет, мы на земле дона, с народом дац дона. Ара а ярташкахь дона. Особенно начальник милицеш болх беш бац дона. Руслан Шараевич. Начальник милицеш шайн йолу возможность, ас хьуна чӀагӀо еш, дӀабо хьуна хи да. Шайн йолу возможность дона, 30% использовать еш бац дона. Даже 30, дукха аьлла, 10%, если дона. Наггахь 30 яхар, 10% еш йолу возможность использовать еш бац дона. Ша бан безаш болу болх беш бац дона. Хийца а хуьлуш, дӀа а воккхуш, кӀад ма вай, цхьа меттахь даим цхьа дага Ӏаш хилча дона. Аша совместно вовшахкхетта, аша болх ца бар бахьана долуш ду дац дона. Аша хӀора сотрудник бала болуш ца хилар ду-кх дона. Ас анализ йина дона, деятельности, дац, я хьабаьхьа дона. Справка хӀоттор ю хьуна, Руслан Шахович, цул тӀаьхьа дона. Не просто, ага, перевод дина, дика кӀант хила, ага, дона. И всё, и у этого человека заканчивается деятельность дона в команде Кадырова хилийса. Цуьнга салам лур дац цхьаммо дац дона. Вайн накъостий болчу, хӀунда аьлча цо Делан дуьхьа ша тӀелаьцна болуш болх, ша бахьана долуш цо проблема еш ву, ша бахьана долуш нах бойуш ву, ша бахьана долуш дона преступление йойтуш ву. Цундела ара а довлий, дийнахь, буса къахьега деза дац дона. Шу болх ца бар бахьана хуьлуш, хӀума сектор кхоьллина, важа кхоьллина, ша берриге Ӏедал, правительство, депутаташ, администраци, ша берриге меллаша стаг шуна дӀавелла, шу болх байтина аьлча, иза ца бойтуш. По словам Рамзана Кадырова, каждый руководитель силового подразделения должен владеть обстановкой в родном селе и в случае необходимости наводить порядок. Без такого подхода трудно контролировать ситуацию в республике, уверен глава Чечни. Шай-шай юьртахь хӀун ду хьовса мегар дац, хӀора стаг миччахь и вала уггаре хьалха шен юьртахь дона. Дола дийш ду со, шен юьртахь дона, цунна жоп дала дезаш ду дац дона. Успех. И накъост шен юьрт ларъяр ю дац хир. Шен юьртахь, шен лулахь мохк ларбар ду хир дац дона. Уггаре хьалха дона, шен юьрт дола деш цо мохк муха ларбий боху. Ас хӀоранга боху, уггаре хьалха ша шен мохк ларбан ара волуш волу стаг уггаре хьалха шен юьрт лар еза ду дац дона. Шен юьртахь бакъдерг дӀаала ваьхьаш хила веза, шен юьртахь бакъонца чекхйоккхуш хила веза хир дац дона. Бакъо тӀеяккха, Делан дош тӀедаккха дона, закон тӀедаккха, гӀиллакх, гӀуллакх, массо а агӀор ларъе дона, шен юьртахь дош ала ваьхьаш волуш волу стаг бакъонца дона, кхайкхо ваьхьаш волуш волу, или вешаш волуш волу стаг, и хӀун накъост ву? Ас дӀабоху, вай паргӀат дуьтур долуш дац дона. Вайна хьаьм хӀуъ баьхчи, вай хӀора чохь бу и тӀом дац дона. ХӀоран чохь и цара идеологи, вай интернет ю, хӀорангахь телефонаш ю, шуьш кхокху. Иза чохь хӀорана чохь дона. Просто так чу хьожа, юха дона, болезнь хуьлу цуьнан дона, чу хьаьжча ца мегаш, юха лазар хета цунна дац дона. И муьлхха вайн чу догӀур дац аьлла, тӀаьхьа а дара, массара а дона, болх нисбан беза вай. Вай дуккха белхаш бина вай дац дона, дуккха МВД показатель шу, результат шу, ну, вай ца ларбича мохк ларбан да вац дона. Тахана шу шайга возможность ю дац. Ша верг аша бохург деш ву. Министр верг ву, депутат ву, глава ву, мэр ву, ша верг аша бохург деш ву дац дона. Руслан Чаевич дона, Турчаев Мусваст Борисович дона. Цхьа болчара вайна дона, хорош вац аьлла яздина дара дац дона, пропавший без вести дона. Цундела дона, уголовное дело дара дона дац дона. ХӀинца Каравин, аша тӀехь дона, дуккха дона, болх бина дац, шу баркалла Дела реза хила дона, ахьегчарна дона, баркалла Дела реза хила дона, Дала аьтто бойла дона. Жертвами интернет-проповедников сегодня может стать каждый, у кого есть телефон и доступ к интернету. И в этом большая опасность, чем в открытом противостоянии с террористами, считает Кадыров. Отсюда следует только один вывод: необходимо усилить работу с молодёжью. Да, шайн любой лазар дерг вай вегӀаьча дац вай. Вай цхьа а ца вагӀийта, ца валийта гӀерташ ду вай, дайгден кхайкхам бе, йо, хьадала де шайн бер, любой хӀума хьаала, цуьнца болх бийр бу шуна, и хьуна дӀа а вахана, и вуьйчул, ле оха чу вулчул, шуна и кӀант оха кхетийча гӀоле ю дона, дукха дараш дона. Шайн бере шайна дола ца далахь дона, хьал ала, къайла, оха шу гучу дор дац, оха болх бийр бу, и так оха вегӀаьрча дац дона. Вай ца валийта гӀерташ ду, цуьнга нах ца байийта гӀерташ ду. Завершая совещание, Рамзан Кадыров заявил, что в ближайшее время будет проведён анализ деятельности всего силового блока. Его результаты покажут, кто продолжит работу, а кто уйдёт на пенсию. Эсмина Гацаева, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.